5 penyebab utama anak batuk. Meski batuk merupakan mekanisme alami tubuh, namun mendengar anak batuk terkadang mengkhawatirkan, terlebih batuk yang berulang-ulang. Namun demikian, tidak setiap batuk menunjukkan masalah serius. Namun jika anak sering batuk dan berlangsung lebih dari beberapa minggu, seharusnya itu menjadi tanda agar ibu segera membawa anak ke dokter. Berikut di antara 5 alasan kenapa anak-anak batuk. 1. Infeksi. Infeksi virus adalah penyebab batuk yang paling sering ditemui pada anak-anak. Flu biasa biasanya ditandai dengan batuk ringan hingga sedang. Sebaliknya, influenza dapat menyebabkan batuk kering yang parah, sementara croup khas dengan suara batuk yang menggonggong, yang sering terjadi di malam hari. Infeksi virus semacam itu biasanya tidak memerlukan perawatan dengan antibiotik, tetapi ditangani dengan obat-obatan lainnya. 2. Asma. Gejala asma umumnya berbeda-beda pada anak-anak. Salah satu tanda utama adalah batuk yang disertai dengan bunyi mengi, yang frekuensinya biasanya meningkat di malam hari. Tanda lainnya bisa berupa batuk yang muncul saat aktivitas fisik atau bermain. Di antara cara paling umum mengontrol asma adalah dengan menghindari pemicu seperti polusi, asap, atau aroma yang kuat. 3. Asam lambung. Kondisi ini dapat menyebabkan anak batuk dan disertai dengan muntah atau sering meludah, rasa tidak enak di mulut, dan nyeri seperti terbakar di dada. Pengobatan tergantung pada berbagai faktor, termasuk usia dan kesehatan anak secara keseluruhan. Perubahan pola makan, seperti menghindari makanan pemicu dan makan dalam porsi yang lebih kecil, dapat membantu mengatasi kondisi ini. 4. Alergi atau sinusitis. Baik alergi maupun sinusitis dapat menyebabkan batuk terus-menerus, disertai gejala seperti tenggorokan gatal, hidung berair, atau mata yang berair. Untuk itu, mengetahui alergen penyebab reaksi tersebut sangat penting, mulai dari makanan hingga serpihan kulit atau bulu hewan peliharaan. Setelah diketahui penyebabnya, dokter dapat menyarankan strategi pencegahan atau merekomendasikan obat alergi donima. Pertusis atau batuk rejan. Pada penderita pertusis, gejala utamanya adalah serangkaian batuk berulang diikuti dengan suara siulan saat mengambil napas. Gejala lain meliputi hidung berair, bersin, dan demam ringan. Pertusis adalah penyakit menular, namun vaksinasi dapat dengan mudah mencegahnya. Pengobatan biasanya melibatkan antibiotik.